Ngibingelele baholi. Siyabingelela uNkulunkulu egameni laNkulunkulu. Kodwa siyaxolisa abazalwane siyofika sinabazalwane labaphuthumako njengoba kuhlupheka emhlabeni kugcwele ngaka. Bayendlula bayengcwele siyaxolisa nje abazalwane kakhulu kodwa ngethando siyethanda abazalwane kulenzawo siyathanda abazalwane kakhulu. uNkulunkulu ukhulumile ngethando ukuthi abazalwane kufuna kube nefinyethiselo letibonakalayo igama lenkosi malibonga. Siyacela nje sisawunikela kafishane sithi sitholele abazalwane siyanthanda nakusasa nenkonzo nefana nale sitawuka nani. Amen. Sicela ukuthi nathi bazalwane masinyane sinake inkonzo lesinayo siyacela ukuthi bazalwane basikhumbule egameni likaJesu. Amen. Ega ngidead Can I play it there? le uhlalana mikuze kuhephaka tengeka ngidele bayomiswa ngaphambi kwayo bas
Azilande bonke Wesikalo senkosi bonke amanga inhlebo inzondo uphakathi bayolandwa ngapho
number 8. One, 2000. Yangi lwelo baba kubo bonzima uyangi lwelo baba
Amen.